Salut, c'est KSF. Bon, c'est la dernière fois que je te lis du Ainsi parlait Zarathustra. Je termine ces vidéos de Zarathustra avec le chapitre L'ombre dans la 4e partie. Mais à peine le mendiant volontaire s'était-il enfui et que Zarathustra fut de nouveau seul avec lui-même, qu'il entendit une nouvelle voix derrière lui qui s'écriait Arrête, Zarathustra, attends donc, c'est moi, Zarathustra, moi, ton ombre. Mais Zarathustra n'attendit point, car une soudaine irritation lui était venue de cette foule et de cette presse dans ces montagnes. Où donc s'en est allée ma solitude, dit-il. Vraiment, c'en est trop, cette montagne grouille. Mon royaume n'est plus de ce monde. J'ai besoin de montagnes nouvelles. Mon ombre m'appelle. Que m'importe mon ombre. Qu'elle me court après, moi je la fuis. Ainsi parlait Zarathustra à son cœur, et il prit la fuite. Mais celui qui était derrière lui le suivit, de sorte qu'il y en eut bientôt trois en train de courir l'un derrière l'autre, à savoir d'abord le mendiant volontaire, puis Zarathustra, et en troisième lieu et par derrière son ombre. Il ne courait pas depuis longtemps que Zarathustra prit conscience de sa folie, et d'un coup secoua de lui toute son amertume et sa lassitude. Il ne courait pas depuis longtemps que Zarathustra prit conscience de sa folie, et d'un coup secoua de lui toute son amertume et sa lassitude. Comment, dit-il, les choses les plus ridicules. Comment, dit-il, les choses les plus ridicules ne sont-elles pas depuis toujours passées chez nous, vieux ermites et saints? En vérité, ma folie a grandi très haut, et voici que j'entends 6 vieilles jambes de fou cliqueter à la queue leu. Mais Zarathustra a-t-il le droit d'avoir peur de son ombre? D'ailleurs, il me semble qu'il a, en fin de compte, des jambes plus longues que moi. Ainsi parlait Zarathustra, les yeux et les entrailles, pleins de rire. Il s'arrêta et se retourna vite. Et voyez, il en jeta presque son suivant et ombre par terre, tellement celui-ci le suivait sur ses talons et si grande était sa faiblesse. En effet, lorsqu'il le regarda attentivement, il en fut effrayé comme d'un fantôme soudain. Si mince, noirâtre, creux et exténué était celui qui le suivait. Qui es-tu? Demanda Zarathustra avec brusquerie. Que fais-tu ici? Et pourquoi te prétends-tu mon ombre? Tu ne me plais pas. Pardonne-moi de l'être, répondit l'ombre. Et si je ne te plais pas, eh bien, ô Zarathustra, je t'en félicite, toi et ton bon goût. Je suis un voyageur qui a déjà beaucoup marché sur tes talons, toujours en chemin, mais sans but et sans domicile. Et peu s'en faut que je ne sois l'éternel juif errant, sauf que je ne suis pas éternel et pas non plus juif. Comment? Me faut-il sans cesse être en route, soulevé par tous les tourbillons du vent, instable, emporté? Aux terres, tu m'es devenu par trop ronde. Je me suis déjà posé sur toutes les surfaces, pareil à la poussière lasse. Je dormais sur les miroirs et les vitres. Tout me prend quelque chose, rien ne m'en donne, je deviens mince, je ressemble presque à une ombre. Mais c'est toi, Zarathustra, que j'ai suivi le plus longtemps, et même si je me suis caché de toi, je n'étais pas moins ton ombre la meilleure. Partout où tu étais assis, j'étais assis aussi. Avec toi, je suis passé par les mondes les plus lointains, les plus froids, pareil à un fantôme qui de son plein gré court sur les toits blancs, sur la neige de l'hiver. Avec toi, je me suis aventuré dans tout ce qui était défendu, dans ce qui était le pire et le plus lointain.
Et si en moi quelque chose est vertueux, c'est que je n'avais jamais de crainte devant aucune interdiction. Avec toi, je brisais tout ce que mon cœur vénérait. J'ai renversé toutes les bornes et toutes les images. J'ai couru après les souhaits les plus dangereux. En vérité, j'ai un jour couru par-dessus toute espèce de crime. Avec toi, j'ai désappris à croire aux mots et aux valeurs et aux grands noms. Quand le diable change de peau, son nom alors aussi ne tombe-t-il pas? Ce nom, en effet, est aussi une peau. Le diable lui-même est peut-être peau. Rien n'est vrai, tout est permis. Voilà ce que je me disais. Je me suis jeté la tête en avant, de tout cœur, dans les eaux les plus froides. À queue de fois, j'en fus, tout nu, rouge comme une écrevisse. Hélas, où s'en est donc allé tout le bien et toute la pudeur et toute la foi dans les hommes bons? Hélas, où s'en est allée cette menteuse innocence que je possédais jadis, l'innocence des bons et de leurs nobles mensonges? Par trop souvent, j'ai suivi la vérité pied à pied. Alors elle m'a heurté de front. Parfois je croyais mentir et voyais, et c'est alors que je trouvais la vérité. Trop de choses se sont éclaircies pour moi. Maintenant cela ne me regarde plus. Rien de ce que j'aime ne vit plus. Comment pourrais-je encore m'aimer moi-même? Vivre comme j'en ai envie ou ne pas vivre du tout. C'est ainsi que je le veux, c'est ainsi aussi que le veut celui qui est le plus saint. Mais malheur, comment ai-je encore envie? Ai-je encore un but, un port vers lequel court ma voile? Un bon vent, celui qui sait où il va, sait aussi quel est le bon vent et le vent arrière. Que m'est-il resté? Un cœur fatigué et insolent, une volonté inconstante, des ailes battantes, une colonne vertébrale brisée. Être sans cesse à la poursuite de ma demeure me poursuit sans cesse et me dévore. Où est ma demeure? C'est là mon interrogation. C'est là ma recherche. Je n'ai rien trouvé. Ô éternel partout, ô éternel nulle part, ô éternel en vain. Ainsi parlait l'ombre et le visage de Zarathustra s'allongeait à ses propos. Tu es mon ombre, dit-il enfin avec tristesse. Ton danger n'est pas un petit danger, toi esprit libre, toi voyageur. Tu as eu une vilaine journée. Tâche qu'il ne vienne pas une soirée plus vilaine encore. En fin de compte, une prison même semblera bien heureuse à des instables de ton espèce. As-tu jamais vu dormir des délinquants emprisonnés? Ils dorment tranquilles, ils goûtent leur sécurité nouvelle. Méfie-toi qu'à la fin, une foi étroite ne t'enferme pas, une folie dure et sévère. Car tout ce qui est étroit et ferme désormais te séduit. Tu as perdu le but. Ô douleur, comment vas-tu te remettre, te consoler de cette perte? Tu as par là aussi perdu le chemin. Pauvre errant, pauvre égaré, papillon fatigué que tu es, veux-tu avoir ce soir un lieu de repos, un foyer? Alors monte à ma caverne. Et maintenant je veux te quitter en hâte, m'échapper. Déjà je sens comme une ombre peser sur moi. Je veux courir tout seul pour que tout s'éclaire autour de moi. Pour cela, il me faut encore rester longtemps sur mes jambes, guilleret. Mais le soir chez moi, l'on danse. Ainsi parlait Zarathustra.